bayar tunai karena Allah. Sah. Karena kalau lo, tiga kata-kata tapi وعلى آله وصحبه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فأوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله. وقال تعالى قولا عظيما قال الله تعالى
Bertuaan apa? Kunci motor Berarti ya? Kowe nang ewas lho. Nyawa tuh pakai kayak gini. Ada perlu tiga hal yang harus diperhatikan. Kalau kita mau mewakili gimana rasanya hidayah Al-Quran. Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim. Wa'alaikumsalam. Wa'ala bainakum mawaddatun wa inna fi dzalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Barakallahu fikum. Wa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam man habba fitrati wa yattaqi sunnati wa min sunnati wa la'ina ad-dunya mata'un wa khairun mata'il salihah. Wa nabiyullah sallallahu alaihi wasallam apa mahal kan? Astagfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Aku bersaksi kepada Tuhan dan Allah, Muhammad adalah Rasulullah. Astagfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah, Muhammad adalah Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ikannya? Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Saya dikatakan saya istri kandung saya atas nama Nabi Yati bin Muhammad dengan angka akbar dengan angka akbar dengan mahat sebuah sisi mahat dibayar tunai karena Allah. Sah.
Bukan apa kalau lo. Kalau lo tiga kata-kata tapi orang putri